his time, in his time, he makes all things beautiful in his time. Lord, please show me. Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Tikulandireni abale okondeka mwa Ambuye pano pa tilankhuleni Ambuye. Pamene mpingo wathu lero pa 27 September 2022 ukutipempha kuti tiphunzire moyo wa St. Vincent de Paul amene anali wansembe. Iyeyu anabadwa mu dziko lija la France mu chaka cha 1581 ndipo atalowa usembe anayika chidwi chake mu utumiki makamaka pothandiza iwo amene anali amphawi, iwo amene anali osowa. Komanso adafunitsitsa kuti athandizane nawo mpingo posula ansembe kuti mpingo upite patsogolo, komanso moyo wa atumiki, moyo wa ansembe ukhale moyo umene ungathe kupindulira akhristu ochuluka chifukwa chakuti alandira maphunziro owayenerera. Iyeyu anayambitsa chipani cha ansembe chotchedwa ma Vincentians, chimene cholinga chake ndi chokuthandiza iwo amene ali osauka komanso kuthandizako iwo amene ali pa njira yopita ku usembe pa maphunziro awo. Komanso adayambitsanso chipani chija cha masistere chotchedwa kuti the Daughters of Charity, ndi cholinga chomwechi chakuti Mulungu aonekere kudzera mwa anthu. Iyeyu amatchedwa kuti he is the saint of charity chifukwa cha chidwi chake chimene adayika pothandiza amphawi ndi onse amene ali osowa, ndipo anamwalira mu chaka cha 1660 mu dziko lomweli la France. Tiyeni ngati akhristu tisinkhesinkhe ndi kuphunzirapo kuchokera m'moyo wa Vincent de Paul Woyera. Ndipo lero mawu athu oyamba akuchokera mu buku la Job mutu 3 kuyambira ndime yoyamba kukafika ndime ya 3, kukayambiranso ndime ya 11 kukafika ndime ya 17, nkukamaliza ndi ndime ya 20 kulekezera ndime ya 23. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Catechist Lloyd Kanyangala kuchokera ku St. Patrick's Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Ndipo uthenga wathu wabwino wa lero ukuchokera mu uthenga wa Luka mutu 9 kuyambira ndime ya 51 kulekezera ndime ya 56. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Father John Kaliwamba kuchokera mu Archdiocese ya Lilongwe. Abale okondeka, tiyeni tikhalire limodzi. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Yobu. Yobu 3 ndime yoyamba kulekeza 3 kupitira 11 mpaka 17 kuyambiranso 20 kulekera 23. Pa nthawiyo Yobu adalankhula nayamba kutemberera tsiku lake lobadwa. Adati, tsiku limene ine ndidabadwa litembereredwe, nawonso usiku umene mayi wanga adatenga pathupi pa ine utembereredwe. Bwanji sindinangobadwa ofaifa? Bwanji sindinangoti badu nkufa? N'chifukwa chiyani mayi wanga adandifukata? Chifukwa chiyani adandiyamwitsa? Ndikadafa pobadwa pomwe, bwezi ndikukhala nditagona mwaphe, kungogona tulo ndikumangopumula. Bwezi ndikukhala limodzi ndi mafumu ndi aphungu apa dziko lapasi, amene amadzimangira nyumba zikuluzikulu pa mabwinja akale. Bwezi ndikukhala limodzi ndi mafumu okhupuka,
amene adadzaza nyumba zawo golide ndi siliva. Bwezi sindidangokhala ngati mtayo oyikidwa m'manda, ngati makanda amene sadaonepo kuwala kwa dzuwa. Kumandako anthu oyipa savutitsanso, anthu otopa akupumula kumeneko. N'chifukwa chiyani dzuwa limamuwalira munthu wamavuto? N'chifukwa chiyani amakhalabe ndi moyo munthu wa mtima wowawa? Amalakalaka imfa, koma osayiona. Amayifunafuna kupambana chuma chobisika. Amakondwa ndi kusangalala kwambiri akafa ndi kuyikidwa m'manda. N'chifukwa chiyani moyo umapatsidwa kwa munthu amene njira ya moyo wake yabisika, amene Mulungu wamzinga ndi mavuto posepose. Mawu achauta. Tithokoze Mulungu. Mudzi wa ku Samariya ukana kulandira Yesu. Ambuye akhale nanu, akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga oyera monga adalembera Luka. Ulemu kwa inu Ambuye. Pamene masiku ankayandikira oti Yesu atengedwe kunka kumwamba, iye adatsimikiza ndithu zopita ku Yerusalemu. Motero adatuma amithenga kuti atsogole akalowe m'mudzi wina wa Asamariya kukamkonzera malo. Koma anthu a m'mudzimo sadafune kumlandira, chifukwa iye ankapita ku Yerusalemu. Ophunzira ake Yakobo ndi Yohane ataona zimenezi adati, Ambuye, bwanji tiyitane moto kuchokera kumwamba kuti udzawapsereze anthu amenewa. Koma Yesu adachewuka nadzudzula ophunzirawo. Pambuyo pake onse pamodzi adapita ku mudzi wina. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Khristu. Lero Ambuye Yesu tsopano akuyamba ulendo opita ku Yerusalemu, ndipo akuwatuma ophunzira ake kuti pitani muzinda wa Samariya mukandikonzere malo. Ndipo ophunzira aja akupitadi, ndipo atafika kumene kuja tikuona kuti they are facing resistance. Akuwawuza kunena kuti yayi, kuno sindinolandiridwa iyayi, dutsani bwanji malowa Ambuye Yesu mukawakonzere kwina. Sakukhala kuno iyayi, chifukwa chakuti sakubwera kuno, chifukwa chakuti sakhala muno, kuli bwino mukawakonzerenso malo kwina osati kuno iyayi. Pamene ophunzira aja adamva zimenezi tikuona kuti they are reacting. Akuwawuza Ambuye ophunzira awiri amenewa, Yakobo komanso Yohane, ana a Zebedewo. Akuwawuza kuti Ambuye, bwanji tingowayitanira moto anthu amenewa, uwaotche, uwaononge, uwapsereze. Sangakuletseni kuti musadutse mu Samariya muno. Ambuye Yesu akuwatembenukira nkuwadzudzula pa zimene iwo akuchita. Kodi uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa chani mmoyo wathu wa Chikhristu? Nanga uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa zotani pa moyo wathu wa utumiki? Choyambirira chenicheni ndiye mavuto amene ife timakumana nawo, ndiye kukanidwa kumene ife timakumana nako, ndiko kukanidwa kumene inu mumakumana nako chifukwa cha ntchito ya Mulungu. Nthawi zina zake mavuto amene timakumana nawo mutumiki, we have personalized them so much. Kuyiwala kunena kuti anthu sakukana ife iyayi, koma akukana Yesu Khristu. Kuyiwala kunena kuti anthu sakunyoza ine iyayi, koma akunyoza Yesu Khristu. Lero mwina tasiyako mabungwe, lero mwina tasiya mautumiki osiyanasiyana, lero mwina tasiya kubwera kutchalichi kudzapemphera, lero mwina tasiya kusonkhana ndi anzathu mu dzina lonena kuti tilandira chipongwe. Monga ngati ophunzira aja amene achita kutumidwa kuti tapitani mukandikonzere malo.
nafenso mulungu adatituma, nanonso mulungu adakutumani, nanenso mulungu adandituma. All the challenges that we will encounter and all the challenges that I encounter, I should be mindful kunena kuti ndi ziphinjo zimene ndimakumana nazo chifukwa chakuti mulungu, chifukwa chakuti Ambuye Yesu adandituma. Mwina tisadaganize zokhala pasi ndikumbukire kunena kuti ndi Ambuye Yesu amene adandituma. Mwina musadaganize zokhala pansi mukumbukire kuti ndi Ambuye Yesu ndi amene adakutumani. Mwina tisadaganize zosiya mabungwe osiyanasiyana tikumbukire kuti ndi Ambuye Yesu amene adatituma. China chimene uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa ndikunena kuti anthu awa atamva kunena kuti Ambuye Yesu akufuna malo onena kuti adzapumule muno, kenaka adzipitirira kupita ku Yerusalemu. Anthu aja akukana, anthu aku Samariya akuti ayi ngati zili zimenezo kuli bwino adutse, kuli bwino asafikenso kuno, iya adzingopitirira. Lero moyo wathu wa tsiku ndi tsiku tizidziwa kunena kuti not all the good things are meant for us, not all the graces are meant for us. Iwo watu anthu aku Samariya amafuna kuti Ambuye Yesu akhale awo, akhale kwawo, akhazikike kumeneko. Chifukwa chonena kuti Ambuye Yesu akungodutsa kumeneko, kwa iwo adaona kunena kuti Ambuye Yesu alibe phindu, alibe tanthauzo. Alipo madalitso ena amene si aine iyayi ndiwalole kuti adutse apite kwa anthu ena. Alipo madalitso ena amene amangodutsa mwa inu, mwalole kuti adutse apite kwa anthu ena. Lero tiyeni tiphunzire kuzindikira kunena kuti si china chilichonse chimene chili chabwino chimene chikuyenera kuti chikhalire ine ndekhayi. Anthu enanso akuyenera kuti apeze zabwino kudzera mwa ine. Anthu aku Samariya sakufuna kunena kuti anthu aku Yerusalemu apeze zinthu zabwino kudzera mwa iwo. Leronso tiliponso anthu ena amene sitifuna kuti anthu ena apeze zinthu zabwino kudzera mwa ife iyayi. Lero chimene Mulungu akutipempha, akufuna kuti ife tilolere kuti moyo wathu ukhale ngati ulalo, ukhale ngati bridge imene zaulere za anthu ena zingathe kumadutsamo. Mungathe kunditsimikiza inu kunena kuti ngakhale moyo wathu wa tsiku ndi tsiku munda mwako umatha kuona dzungu labwino litabereka munda mwako, koma nkhwano ochokera munda wa neba. Ndi zimene Mulungu akufuna kunena kuti tisanene kuti iyayi izizi sitikuzifuna, iyayi ndi zakwa ena, izizi sizokhalira ife, iyayi ndiye zisakhale muno, iyayi tilole kunena kuti zaulere za Mulungu zidutse mwa ife koma kupita kwa anthu ena. China chimene uthenga wabwino wa lero ukutiphunzitsa nkunena kuti kodi pamene ife takumana ndi zokhoma, kodi ife pamene takumana ndi masautso, kodi ife pamene takumana ndi mavuto, how do we react? Tikuona kunena kuti ana amenewa a Zebedeyo, Yohane ndi Yakobe akuwauza Ambuye Yesu, akunena kuti bwanji tingoyitana moto uwawawule anthu osewa. Ndifake ana Zebedeyo amatchedwa kuti opsa ngati bingu, the bondages, men of thunder, aukali ngati bingu. Ana amenewa they are petitioning God. Yakobe ndi Yohane they are petitioning God. Koma kodi zopempha zawo ndi zoyenerera pamaso pa Mulungu? Lero akhristu ambiri masiku ano timangochedwa kuti tabwera pamaso pa Mulungu kudzapemphera, koma kodi timapempherera zinthu zotani? Ambiri mwa ife mwinanso timafanananso ndi ana Zebedeyo ngati amenewa, men of thunder, amene timabwera ndi mkwiyo pamaso pa Mulungu kupempherera za adani athu. Ambuye mwasunge adani angawo kunena kuti aone kuti inu ndinu patali. Ambuye mundidalitse ndi cholinga choti ajawo amve kuwawa. Ambuye mundidalitse ndi cholinga choti kuti ajawo adziwe kunena kuti akuchepera kaba, ndi ochepa, ndi ang'ono. Kumabwera ndi mapetitions pamaso pa Mulungu kumataya nthawi. Mapetitions yathu nkukhala olingana ndi amenewa okhala ngati ana a Zebedeyo. Zimene zitu zimene Ambuye Yesu akucheuka nkuwadzudzula. Lero mwina tingathe kuti ndife opemphera, koma kodi tichita mapemphero otani? Lero mwina mungathe kuti ndine opemphera, koma mukuchita mapemphero otani? Mwina atu ena mwa mapemphero amene mukuchita, mwina atu ena mwa mapemphero amene ndikuchita ndi mapemphero amene tikupempha zinthu zolakwika m'moyo mwa anthu ena. Lero bwanji Mulungu atitembenuze kuti pamene tikufika pamaso pake mapemphero athu akhale mapemphero okhawo amene ali okomera Mulungu, osati okomera ife tokha. Ayi.
limene likhale pemphero lathu lero ndi pa nthawi zosatha. Amen. Lord,